Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no zoo sij hawm tuaj pem roob no laj siab kawg li. Muaj lo lus tshaj tawm tseem ceeb li no rau peb sawv daws cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj tshiab. Txais tau rab xov zoo hais tias nej tuaj muab chaw nyob thiab tuaj sau npe rau ntawm kuv, kuv yuav xa rau lawv cov nom cov tswv, lawv yuav xa mus rov qab rau nej qhov chaw qub. Yog tias nug tias nej tsis tau txais cov nyiaj kab mob kis no ces lawv yuav faib rau nej raws li uas nom tswv txoj kev cai. Ces yog li ntawd hnub no kuv tshaj rab xov no rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa uas tuaj nyob rau yav qab teb uas nej tsis muaj ntaub ntawv nyob tias hu khaum no na ces nej tuaj ua ntawv es kuv yuav xa rau lawv thiab lawv yuav muab nej cov nyiaj kab mob kis raws li peb tus huab tais tau pub rau cov pej xeem hauv lub teb lub chaw no na. Es nej txhua tus tuaj ua, yog leej twg tsis ua tsis tau cov nyiaj ces txhob tu siab li ntawd xwb. Thov sawv daws ua tib zoo mloog rab xov no thiab muab tshaj rau txhua tus uas tuaj nyob thiab tsis saib YouTube tsis saib Facebook, es kom lawv txhua tus paub, es lawv tuaj ua ntaub ua ntawv raws li kuv tau tshaj tawm no no na. Ces nyob zoo sawv daws, hnub no yog ib hnub xov zoo uas kuv tshaj rau nej sawv daws li ntawd.